Helo, bethau'n gwanas dwi, a dwi'n mynd i ladd Dafydd Llywelyn wrth ochr. Cos mae gennau sgript. Dwi'n paratoi. Dwi'n gwneud ymchwil. Dwi'n rhoi dy fan hyn. Dwi'n mynd fel hyn, a mae Dafydd yn ddwy no. Ond dwi'n nabod Dafydd. Oedd o dan I lyfrau efo snichyn. Chi'n gwybod y gair snichyn? Insult. Beth insult yn... Ys ti ddechrau'n dda? Snichyn, da chi'n gael ei... snichyn. Crinc. Ti'n gwybod hwnna? Mae'n gyd yn insults da. Ar wahân I fod yn snichyn ac yn crinc, mae Dafydd yn oce. Dyma Dafydd Llywelyn, bos, mwy neu lai, pobl y cwm, ie? Yeah? Neu gwir, na, geith pawb gyflwyno ei hun. Beth yna gwanas dwi'n awdur. Fi sy'n cadeirio heddiw. Gai, ai, ydi fewn o? Greit, diolch. Llawn da, croeso, welcome. Yn enw I di Dafydd a dwi'n rhywun o'r sgwennu o bryd I gilydd. Sian Norfi dwi'n sgwennu a dwi'n cyfieithu a dwi'n golygu. Dyna fo. Helo, Manon Steffan Ross dwi'n sgwennu a dwi'n teimlo yn 100 oed heddiw ar ôl 1 noson yn y maes carafana. Pam, Sian? Manon dwi. Dim chdi sydd wedi bod yn y maes carafana. Mae hon yn mynd I fod yn sesiwn hir. Neu byr iawn. Manon. Dwi'n nabod Manon mor dda, dwi'n mynd I credu bod fi wedi galw Manon yn Sian. Okay. Manon, pam nes ti'n cysgu llawer neithiwr? Da ni'n mynd I fewn iddo fo, neu fyddai jyst yma am oriau. Ond mae yna ffrind anwyl wedi rhoi earplugs I fi ar gyfer heno, felly. Tip, os ydych chi'n dod i'r Steddfod, dewch â earplugs. Mae'n wir I mi hefyd. Dwi mewn tŷ gwag yn cefn mawr efo cymdogion, neighbours, yn eu 90au. Ond maen nhw licio'r teledu yn uchel iawn. Felly o'n i'n meddwl, earplugs! Oedden nhw, mae gennau earplugs lawr saer, lawr grisiau, ond yn i'n rhyddiog I fynd I nôl nhw. Beth bynnag. Gobeithio gyd I gwsg heno fan nhw. Ar nesa? Ale Jones fi'n cynhyrchu a trial cadw trefn y rhain ac yn gorfod golygu'r eiliadau yn sy'n mae Becca'n ei galw Manon yn siarad. Ie. Felly, ydych chi'n gwrando ar Coffi'r Plot? Llaw I fyny os ydych chi'n gwrando ar Coffi'r Plot? O, beth fel chydig? Unwaith, digon. Oce, llai na hanner. Felly, pawb arall, ydych chi'n dall beth dyn ni ddweud? Are you following us? Na? Oce, iawn. Oce, cwpl eiriau. Golygu. Be di golygu? To edit. Mae hi'n golygu lot. A Aled sy'n golygu be dyn ni'n recordio. Pan dwi'n deud pethau twp, pan mae Dafydd yn deud pethau mwy twp, mae Aled yn torri, golygu. A unrhyw rhygfeidd. O ie, rhegfeidd. Swear words. Da ni yn carregu weithiau. Weithiau. Ges I row. Ia'n ti'n rhegu bob penod. Dyna di'r gohanedd. Pwy roth row I ti Bethan? Ryw randawyr. Oedd rai... Facebook. Oedd rhaid I chi regu Bethan? Oedd. Weithiau, pan da chi'n flin, o ti'n rhegu neithiwr? O, ma'n bach on. Pan mae Manon yn gweithio, rhaidwch I fwrdd. Rhegu'n Gymraeg neu rhegu'n Saesneg? O, dwi'n ma'n gallu rhegu'n Saesneg. Mae'n gallu rhegu'n Saesneg? Na. Sut wyt ti'n rhegu'n Gymraeg? Dyma pobl eisiau dysgu. Gwers. Rhowch io ar y diwedd. Neu neu wch. Iawn? Okay, pawb yn deall?
Mwy na lai? Reit. Oce. Ar colli'r plot, os ydych chi newydd i colli'r plot, podleidiad ydi o, lle dyn ni'n trafod llyfrau. Dydd Sadwrn, yn y babell len, dyn ni'n gwneud y colli'r plot go iawn. Y proper colli'r plot. Ond mae hwn yn colli'r plot ar gyfer Maes D. Felly, dyn ni'n mynd i sôn am llyfrau dysgwyr. Gawn ni weld, llaw i fyny, pwy sydd wedi darllen nofel ar gyfer dysgwyr? Ddim pawb. 3/4? Ia. Llaw i fyny, pwy sydd erioed wedi darllen nofel Cymraeg. Never read a Welsh novel. Da iawn. Oce, gobeithio byddwch chi isio. I hope you want to. Iawn, pa safon, pa lefel dych chi? Mynediad. O, dechrau. Dwi newydd sgwennu llyfr mynediad. O, dwi ddim gen i. A dwi'n cael rhegi. A dwi'n crafft. Oce, mynediad, newn ni, chybod, dyn nhw'n mond i wneud blwyddyn mwy na lai, blwyddyn a hanner, felly ara. Ond dwi'n gweld bobl eraill sydd yn rhugl. Dych chi ddim yn dysgwyr. Maen nhw'n... Be dyn ni'n galw dysgwyr rhugl? Siaradwyr newydd? Da ni gyd yn ddysgwyr. Ne. Am beth, ydw? Ne. Ac wyt ti'n siaradwr newydd, sydd wyt ti'n dweud diolch yn fawr? Dyn ni gyd yn siaradwyr newydd. Rhowch clap i chi'ch hynny. Dyna ni. Reit, pwy sydd lle eisiau ni ddechrau? Dafydd. Pa lyfrau wyt ti wedi darllen ar gyfer dysgwyr? Be o ti'n feddwl? Reit. Dwi'n mynd i wneud cyfaddefiad rwan. Dwi'n mynd i gyfadda, bod ni ddim yn sylweddoli bod yna wahanol heina. O ran mynediad, canol a uwchradd. Mynediad, sylfaen, canolradd, uwch, 1, 2, 3, gloiwi. A do'n ni'n yn ymwybodol bod na wahanol heina, i fod yn onest. Oedd rhywun arall yn cael sioc, achos mae rai fi gyfadda. O'n i wedi cael gwybod na dyna be fydd ar thema heddiw. Felly, is i siop lyfrau. A ddari ofyn i fi pa haen o'n isio. Do'n i'm yn siŵr iawn be oedd hi'n sôn am. A wedyn ddari ddeud, wyt ti'n EMX. Ac nes i just edrych yn oed ni, a wedyn ddari ddeud, o, ti'n gwybod bod yna wahanol heina. Felly, dwi wedi mynd am 3 llyfr sydd hefo mewn 3 haen gwahanol. Pam yn gwybod beth i haen? Lefel. Haen mynediad, haen sylfaen. He didn't know there were different levels. Mae Dafydd yn dwp. Dal ati. Anwybodus wyt ti? O ie, sorry. Na, just to. Felly, yr un cynta nes i ddarllen oedd Blackmail, gyn Peggy Talfren. Os ar rywun arall di darllen hon? Mae un o'ch chi wedi, do? Na ddech chi fwynhau o? O'n i'n mynd i ddweud, dwi'n meddwl na dyna beth yn gret am hwn, oedd y ffaith. Stori'n ymwneud gyda merch sydd yn byw yn Gaernarfon. A mae hi yn rhyw fath o detective preifat ac yn newyddiadurwraig. A wedyn mae'n ffeindio bod na rhyw fath o lwgwr o brio. Na, beth di blackmail yn Gymraeg? Blackmailio. Dyna sydd ti'n neud? Ie, ond ai dyna sydd ti'n neud? Blackmail sydd ti'n neud? So ni'n dweud blackmailio. Beth sydd ti'n neud? Ti sy'n gyfieithu? Fe'n meddwl am air heblaw blackmail. Mae'n rhaid bod na. Na, ni'n ffeindio ddifur oedd na blackmail oedd yr enw. Ac o'n i'n meddwl, mae rhaid bod na air neu derm Cymraeg am blackmail. Na, dydda ni ddim yn blackmailio bobl. Mae Cymru yn rhy neis. Mae pawb yn gwybod bob peth beth bynnag. So ni'n gallu blackmailio hanner yr maes carafana, ni ffyr. Wedyn, be oedd yn dda yn yr gyfrol fach yma oedd y ffaith yn amlwg mae yna lyniad bach gyn Hywel Griffith
Ai Hywel Gruffydd y Bardd ydy hwn? Sa rhywun yn gwybod? Ond mae'r lluniau, mae rai ddweud, mae'r lluniau yn ychwanegu lot ato fo. Stori syml, a fi nes i chwerthin. Lluniau. Lluniau di a gwyn. Lluniau di a gwyn. Swn i wedi licio'r lluniau lliw, ond falle bod fi yn rhy hen ffasiwn yn yna o beth. Ond mae yna hefyd, mae yna rhyw lun o ryw ferch ar pole dance. Erotic. Na ni, dyna'r tro cyntaf i weld gwanas yn cymryd diddordeb o rhywbeth dwi'n dweud. Mae hynny rhywbeth. Ond mae o yn stori syml, mae'n stori sydd yn egluro ambell i air, a mae rai i ddweud, ynddi, mae o'n digon derbyniol o ran hwnna. A mynediad. Safon mynediad, iawn i chi. Reit. Wedyn, y rai lun ydy addasiad Elinic o hunangofiant Nigel Owens. Come on, re. Da chi di, licio hon. Be o'n i'n feddwl oedd yn glyfar ynglyn o hwn oedd y ffaith yn amlwg mae yna gyfrol llawn hirach o ran hunangofiant Nigel Owens. Ond y ffaith bod hwn yn grynhoad ac felly, os ydych chi isio, allwch chi fynd i'r un llawn a gweld, felly penodau byr ydyn nhw, rhyw dudalen a hanner. A nes i fwynhau hon, mae rhaid i fi ddeud. Ac o'na lot o bethau yn amlwg Nigel Owens yn ddyfarnwr, yn referi enwog, ond oedd yr ochr bersonol hefyd ynglyn â pan nath o benderfynu dod allan a'r ffaith bod o yn cael problemau efo'i steroid, a felly o'n i'n meddwl bod hon yn chwip o gyfrol dda, a hefyd yn ffordd, swn i'n dweud, oedd yn gret o godi hyder rwy'n. Ac o'n i'n gallu gweld, dwi'n yn gwybod faint o'na chi sydd yn mynd drwy'r gwahanol heina'r gwahanol lefelau, ond mae'r gwahaniaeth rhwng y mynediad o hwn. Pa lefel di hwnna? Ec. Canolradd, ia? Canolradd, diolch. Yeah. 2-3 blynedd. A wedyn, Hannah. Wan ta, nes di sgwennu rhywbeth yn canmol hon? Do, yn rhywle. Ond nathon ni ddim rhoi fi off. Stori am ferch droed ganrif diwetha, 1910, yn gweithio fel morwyn yn ardal Bethesda. A mae rai fi ddeud, ges i glas mawr iawn ar hon. Mae honna yn chwip o gyfrol. Os gewch chi gyfle, darllenwch honna. Hannah, Rhian Cadwaladr. Mae Rhian Cadwaladr, mae'n actores, a hefyd mae'n gwneud yn bwyd, ynddi? Mae'n gwneud bwyd, mae'n gwneud llyfrau coginio. Ie, hwnna dio. Ie. Gai jyst dweud, David, chwip o nofal, chwip o lyfr. Mae di dweud o 2 waith, 2 gwaith. Sut ydych chi'n cyfieithu chwip o nofal? A hell of a novel. Okay, so chwip o, Mae hell of a nofel. Mae hell of a novel yn gallu swnio fel peth trwg. O, yndi. Ond mae chwip yn beth da. Chwip ydi whip, oh, it's a whip of a novel. Be mae stonking good read yn olygu? Ydy hwnna'n rwd? Stonking good read ydi chwip o lyfr. Na fo, Mae iawn. stonking good read yn swnio'n posh, dydi? Dwi'n posh, Dafydd. O, ti'n posh. Fi, mae stonking good read yn swnio fel Daniel Steele, fos o'n stonking good read. Na, bonking, dyn nhw. Mae'n wahaniaeth. Felly, mae hwn yn stonking good read. Chwip o nofel. Chwip o nofel. Felly, os gewch chi gyfle, ac da chi wedi cyrraedd lefel I am Uwch. yna, darllenwch hwnna. O, hwnna dda iawn iawn. Yna chdi, dyna beth fi wedi darllen. Da iawn, Dafydd. Reit. Dysgwyr, mynediad, sylfaen. Da chi eisiau mwy o egluro? Do you need more breaks and explanations of vocab? Neu da chi'n iawn? Hapus? Pawb yn hapus? OK, os da chi eisiau help, cerwch at Sian Mesmor
The lady in the blue and white spotted top, she will explain. Iawn? Okay. Diolch Sian. She started learning Welsh a couple of years ago, and she's coming along quite nicely. She's a stonking good learner, as one would say. Yeah, Sian. Ond mae un llyfr, sgynna i ddim copi yma oherwydd nes i ddarllen ar Borrow Box, sef, os da chi ddim yn gwybod, app o'r llyfrgell i gael llyfr ar eich ffôn. Llyfr o'r enw Ceffylau gyn Fiona Collins a chwedlau am geffylau o bob math ydyn nhw. A nes i wir fwynhau. Pam doeddwn i ddim yn gwybod mae Llamrei oedd enw ceffyl y Brenin Arthur. O chdi ddim yn gwybod? Llamrei. Llamrei. Dwi eisiau ceffyl newydd a dwi eisiau alw fo'n Llamrei. Sut ti'n sgwennu Llamrei? Llam, i dot. Fyddwch chi'n gwybod hynna? Na, oedd chdi? Na, gydat. Felly, dwi'n credu bod chwedla'n dda oherwydd maen nhw yn ei hanfod yn syml. Doeddwn ni ddim yn teimlo bod fi'n darllen llyfr oedd ar gyfer rhywun oedd yn dysgu ddeu gwir. Weithiau o'n y gystrawen, a mae rhain o chi sydd yn dysgu yn mynd i wybod, oedd hi'n gystrawen od oherwydd bod angen gwneud y frawddeg yn syml, ond na, nes i fwynhau. Mae Fiona yn stori wraig, mae hi'n edrych storia, lle mae'n gwybod sut i ddeud stori. Gai dorio dy draws di. Okay. Ann, be di cystrawen in English? Structure? Syntax. Cystrawen? Syntax. Diolch. Ie. Dwi'm yn gwybod be mae cystrawen na syntax yn feddwl. Brawddeg oedd yn swnio chydig bach yn od weithiau. Amball un. Ti'n gwybod y stwff mae Gwanas yn sgwennu? Ie. Strawen dodgy. Ia, Sian? Ie, rhaid ymlaen rwan. Mae'r llyfrau eraill gynnau. O'n i'n cario ymlaen efo thema anifeiliad. Dwi'n hoff o anifeiliad. A Madog yn y Parti gan Branwen Glyn sydd ar gyfer mynediad. Nys o ti'n hoffi hon, Dafydd, oherwydd mae yna ddarna sydd fel drama. Mae yna esboniad bach, gosod yr olygfa. Eisiau cyfeithi hwnna? Setting the scene. Ac i ddechrau penod, a wedyn be mae bob cymeriad wedi ddeud. Ac o'n i'n meddwl bod o'n batrwm braf oherwydd oedd ti'n darllen be mae bobl yn ddeud. Brawddega posib i dynyddio. A mae hwn yn newydd sbon. Mae hwn yn newydd sbon. Hot off the press. Yndi. Mynediad. Yndi, glas carreg gwallt. A mae'r ddau mynediad wedi mynd. Oedden ni'n rhy anodd, o'n i'n meddwl. Ond mae pobl yn nabod pobl mynediad. Yndi. Mae nhw am gi. Os ydych chi'n licio cwn... Sydd yn mynd i barti. Ie. Ac yn gwneud dryga. A dail lyfr... Na ce, drygau. Bad things. Drwgau. Pwynt da. Cyffuriau ydy drugs, drygau ydy bad things. Okay? But not seriously bad things. No. Bethau drwg bach. A eisiau ddau lyfr ffeithiol. Rwan dwi'n sylwi bod mae 20 o arwyr Cymru gyn Jerry Chad Williams, canolradd, ac fel o'ch di'n sôn, mae cael llyfr byr am unigolyn yn ffordd dda o wybod, dwi eisiau gwybod mwy am y person yna. Felly mae yna 20 ohonyn nhw, 20 ohonyn nhw yn amrywio, Jan Morris, John Charles, Philip Jones Griffiths, Heddwyn, pob math o bobl. A dwi'n meddwl bod dwi wedi fwynhau fwyaf ydy teithio trwy hanes gyn John Gower, sydd eto yn sôn chydig bach am wahanol lefydd tro yma yng Nghymru.
erddig, syniadu o Wenglyn Dŵr, so ar y mynydd, lle arall Caerllion yng Ngwent, a llawer o'n nhw, doeddwn ni heb fod, mae cwilydd i mi. Felly mae'n amball un mi hoffwn ni fynd i weld ar ôl darllen llyfr John Gower. Felly, hyd yma, da chi'ch dau teimlo bod llyfrau dysgwyr yn addas i ni hefyd. O, yn sicr. Bendant, dwi'n meddwl bod yn bwysig. Felly, da chi'n lwcus bod chi'n cael y llyfrau dysgwyr yma sy'n arbennig o ddifyr i ni hefyd. Dyn nhw gyd dim mor ddifyr, wrth gwrs, gadewch i ni fod yn onest. O mae hein. Manon. Oce, wel, nes i ddarllen Samsara gan Sonia Edwards. Dwi'm yn gwybod pa haen di hwnna. Ond mae'n dda iawn. Canolradd neu uwch? A mae'n eitha hen. Sorry? Sylfa neu canolradd? Nes i ddarllen o ar Borrow Box, felly o'n i'n darllen o ar fy ffôn. A mwynhau o'n fawr iawn. Mae Sonia Edwards, mae'n mor dda. A bob tro dwi'n darllen llyfr, dwi jyst yn gwybod, dwi'n saff efo Sonia Edwards, achos mae'n ffantastig. Ond, ar Borrow Box, dwi ddim di sbio ar un o'r llyfrau yma o blaen. Lle dwi'n gweld lan pan dwi'n sbio ar hwn, bod rhai o'r geiriau yn bold, yeah? A efo cyfieithiad ar y gwaelod. Ond ar Borrow Box, am ryw reswm, mae'r geiriau'n bold, ond dydy'r cyfieithiad ddim yna. Ac o'n i'n ffeindio hwnna'n annoying. O'n i'n fatha, dwi'm yn gwybod lle i fynd. Dim bod fi angen y cyfieithiad, ond oedd o jyst yn anodd i ddarllen heb bod o wedi gosod allan yla. Lle alla, ia, swn i di mwynhau o fwy, swn i di darllen llyfr go iawn. Oes yna rhywun yma wedi darllen llyfrau dysgwyr ar Borrow Box? Ydy hyn efo bob llyfr, bod dim... blip mawr. Sianes mawr? Na. Dwi'n yn siŵr, ond efo e-lyfr mae'n anodd flicio, achos wedyn ti'n gorfod cofio lle ti di bod. So os ti'n mynd i fanna, mae'n anodd ffeindio dy dudalen math o beth. Fysa'n gret, fysa'n rhywbeth ar waelod tudalen. Clicio fo. Ond oedd o'n ffantastig, mae'n lyfr am ddyn sydd yn teimlo bod o wedi cael ei eni yn y corff anghywir. A dwi'n meddwl, mae'n sgwennu amdano fo mewn ffordd mor sensitif, fel ma hi. Ffantastig. A wedyn, eisiau allan hwn, a dim nofel i ddysgwyr ydi hon, ond dwi'n meddwl fysa pawb yn mwynhau o. Achos mae'r gyfres yma, cyfres copa, nes i sgwennu un o hyn, ond dwi ddim wedi dewis un fi fy hun, cos da hynna weird. Ond maen nhw wedi cael ei sgwennu i bobl ifanc, ond pobl ifanc hun. A pan ni'n sgwennu fo, oedden nhw'n dweud, da ni eisiau chi sgwennu nofel i ddarllenwyr anfoddog. Felly, pobl sydd ddim yn arfer darllen, neu ddim yn arfer darllen yn Gymraeg, felly cadw'r iaith yn eitha syml. Felly, dwi'n meddwl fysa hwn yn briodol ar gyfer. Dwi'n cytuno gant y cant, mae hon yn ffantastig. Oce, wel, o'n i ddim wedi darllen, dwi'n fan mawr Gareth F. Williams. A bob dim mae o sgwennodd o yn wych, ond o'n i heb darllen hon. A mae o y llyfr mwyaf dychrynllyd dwi wedi darllen yn Gymraeg. Mae o mor creepy. Mae'n wych, mae'n wych. Mae yna ran... Mae o amdan... yr ferch ola gafodd ei chrogi... Ruth Ellis. Ie? Ferch ola gafodd ei chrogi. O'r hill. A mae o... Mae yna chydig bach o hynna yn fo. Ond mae yna gymeriad mam yn hwn. Sy'n mor ofnadwy. A mor greulon. Ond di ddim yn neud dim byd. Mae'r ffordd mae hi'n greulon yn... awful. Mae just yn horrible. A felly... Ia, mae just yn wych o lyfr. Newch chi ddim cysgu.
ar ôl ddarllen o, ond please darllenwch o achos... Pan fyddi gafodd ei gyhoeddi? 2014. A eto mae yna lunia yn hwn, dim lot ohonyn nhw, ond amball un. A dim ond dweud gwir, mae'r gyfres yma i gyd. Can cynnwys un fi yn ddiogol. Mae hwn yn ffeitio, achos o'n rhywun yn gofyn i mi diwrnod o'r blaen. Llyfrau dysgwyr iawn, ond be wedyn? Achos os dwi'n mynd i llyfrau cyffredin, normal ydyn ni, yn aml maen nhw'n rhy anodd, yn rhy heriol. A bod angen llyfrau yn y canol sy'n pontio to bridge the gap, ia? Rhwng llyfrau dysgwyr a llyfrau... Stori sydyn yn dda iawn hefyd. Y stori sydyn yn dda iawn, ond dwi'n cytuno mae heina. A Geraint, ti wedi dysgu Cymraeg yn rhugl, ti wedi darllen Angie. Nes di mwynhau? Felly, ddyn nhw gyd yn dda yn cynnwys ein manon. Hyd yn oed yn manon. Da, ie. Achos oeddwn ni'n siarad bore yma am lyfrau sydd yn codi ofn, creepy, scary, mae honna'n... ynddi, arbennig. Iawn. Aled? Ie, dwi heb ddarllen llyfrau i ddysgwyr, ond ymwneud ni'n sôn am wneud y podlediad yma, so mae fy ngwraig i wedi dysgu Cymraeg. So o'n i'n gofyn hi pa lyfrau oedd nhw'n awgrymu fi hi, yn anffodus na beth i Bethan. Ond oedd un ffindio nhw'n eitha heriol as o'n nhw'n ogleddol hefyd. Mae ngwraig i'n deall pobl o Sir Gyfyrddin, y Pwb Gwendraeth. Ond ei hangach na hynny, mae'n stryglo gyda acyn. Ond hefyd, fi'n credu bod llyfrau yma, ti newydd sôn, Manon, ond un o'r pobl yna. So, wnaethon ni dechrau'r podlediad yma, ond i ddim yn darllen dim llyfrau Cymraeg o gwbl. O'n i ddim yn apelio, o'n i ddim yn gwybod dim byd amdano nhw. So, ond un o'r pobl yna, oedd rhaid i fi dechrau darllen y llyfrau yma. Nes i ddechrau gyda'r llyfrau chi, neu'r challenge i fi hun i darllen y llyfrau rhain. Ond wedyn oedd, be o'n i'n ffindo'n ddefnyddiol oedd darllen llyfrau gyda fy mab i. So, oedd e hoffi stori bob nos, oedd e darllen llyfrau Cymraeg i blant, 10 oed. A wedyn o'n i wedi dechrau darllen llyfrau i bobl ifanc. A hwnna jyst yn, o'n nhw'n symlach. A erbyn hyn, fi jyst yn darllen gymaint o llyfrau Cymraeg a fi'n darllen llyfrau Saesneg. A mae yna bendant lle os ne i apelio i bobl sydd ddim yn ymwneud â'r Gymraeg. So fi, nes i ddim yn i ysgol Gymraeg, a ni'n gwneud podlediad yn diweddar gyda Stephen Rule, Dr Cymraeg a Francesca Llario. A maen nhw'n ail iaith hefyd, dwi'n cael ei gweld fel ail iaith. Ond dwi ddim yn credu bod iaith cynta gen i. Dwi'n hollol gyfforddus yn Gymraeg a'r Saesneg, a fi'n credu mae'n lot o bobl, ond maen nhw ddim yn darllen ac yn ymwneud â'r Gymraeg. A dyna pam fi'n hoffi llyfrau fel hyn, yn wedi i bobl ifanc, maen nhw'n pelio'n fawr iawn, as maen nhw'n symlach. So, ie, fi'n credu bod un o'r bobl yna sydd wedi datblygu a dod trwy'r datblygiad i darllen llyfrau nawr. Fe fi'n allai darllen unrhyw beth Gymraeg, mae'n jyst yn twmlo'n naturiol nawr i darllen yn y ddwy iaith. Ond oedd o'n cymryd sbel i chdi ddod i up to speed? Oedd. A yn bendant, fi wedi dysgu dros y flynyddoedd pwy'r awduron sy'n apelio at ei. A hefyd, fi'n hoffi, oedd trothwy gan Iwan Rhys. Mae fe o Cwm Gwendraeth, oedd e gyd yn tyfodiaeth fy nhad i. A nath hwnna ni, oedd nhw'n dod y gymaint o bleser i ddarllen yn y tyfodiaeth yna. So fi wedi dysgu pwy sy'n plesio. Mae rai yn heriol, yn wedig iaith y gogledd. Fi'n credu oedd i llyfr Ryc, yr un rygbi yna. Oedd e'n llyfr ffantastig, ond oedd geiriau mewn fyna bydde fi sicr ddim yn defnyddio, a rhaid i fi feddwl o be mae hwnna'n ei lygu. Oedd Hannah gyn Rhian Cadwaladr
oedd yna eiriau gogleddol iawn mewn ambell i dudalen, a wedyn be oedd yn dda am y gyfrol yna oedd yn deud be oedd y cyfieithiad a hefyd be oedd y term yn iaith y de hefyd. Felly mae gen ti, dwi'n meddwl bod hwnna'n bwysig iawn, achos dwi'n meddwl bod o'n deg i ddeud mae lot o'r awduron falle yn y gorffennol wedi bod yn fwy o gleddwyr, a pan mae rhywun yn dysgu Cymraeg, weithiau maen nhw'n gallu swnio fel yr awduron maen nhw wedi darllen i gwaith nhw. Felly dwi'n meddwl bod cael yr amrywiaeth yna'n bwysig iawn. A mae well da fi llyfr yn tyfodiaeth rhywun na llyfr sydd wedi cael ei sgwennu mewn Cymraeg ffug mewn ffordd. Mae'r tyfodiaeth i fi yn bwysig. Os di Cymraeg niwtral, di o ddim yn golygu ddim byd. Mae rhaid i chdi gael lliw i bob. Mae bob un ohono ni'n siarad o wahanol. A mae rhaid i fi, yn enwedig efo teledu, mae clywed a gweld yr amrywiaeth yna mor bwysig. A to, difyr, o'n i'n siarad gyna, ac oedd yna bobl yn dweud, pan oedden nhw'n iau ac yn dod i'r Steddfod, oedden nhw ddim yn dallt, maen nhw'n dod o y gogledd, da ni'n yn dallt pobl o'r de, a bod ni mond yn dallt pobl o'r de ers pobl y cwm. Bod hwnna wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i'r ffordd da ni'n gallu cyfathrebu. Sydd yn anhygoel dydy, fatha wbath diwylliannol fel yna. A mae round yn gwneud yr un peth rwan dydy. Ynddi. Gyda llaw, cyn i fi anghofio, sôn am iaith canol, mae hwn, de canolbarth. Rebecca Thomas, mae wedi sgwennu cwpl o lyfrau i bobl ifanc, a mae yna un dwi'n newydd orffen, Anturiaethau'r Afanc. Da chi'n gwybod beth i afanc? Beaver, ia. Felly, Anturiaethau'r Afanc, i bobl, mae wedi sgwennu efo help Ysgol Uwchradd Aberhonddu, Brecon. O, dwi wedi mwynhau. Felly mae ar gyfer bobl ifanc, mae o'n syml, ond mae o'n iaith Powys. Chi'n gwybod, Aberhonddu, Brecon, mae'n dilyn, a mae am yr amgylchedd hefyd. Sy'n neud chi fel, wwc, na. Mae'n y stori, chi'n gwybod, ydi, ond, na. So ddim byd yn bod efo bod o'n wwc. Ti wedi gweld, nawn ni ddim sôn am y banner ti allan. Ond da chi'n gwybod beth dwi'n feddwl? I rei bobl, da chi'n meddwl, amgylchedd, boring. Na, chdi. Dwi wir yn argymell, recommend, Anturiaethau'r Afanc, Rebecca Thomas fel llyfr pontio. Pan da chi wedi gorffen yr rhai dysgwyr, agos ydy'r gogs yn mynd ar eich nyrfa chi. Yeah? Os da chi ddim yn hoffi darllen llyfrau gogleddol, sori, ond mae yna rei fel Rebecca Thomas ar gael. Ond i jyst eisiau dweud nhw cyn i'n anghofio. Gyda llaw, pryd ydyn ni fod i orffen? Munud yn nhw. Chwarter wedi? Ie? Just checio. Mae gennym ni 8 munud, oes. Reit, y gynnu chi ffram. Oes yna rhywbeth da chi eisiau dweud, rhywbeth da chi eisiau gofyn, neu allan ni ofyn i chi pa lyfrau da chi'n argymell, recommend? Pa lyfrau da chi ddim wedi hoffi? Reit, oce, ie? O, ffyr fi. O, thank you, ie. Awful. O. A ti wedi dal ati. Dwi'n falch. Ti'n gweld? Dwi'n ddau rhywbeth. Na, y Blodwyn Jones ydy'n bestseller i. Ar y dechrau, doedd na ddim ond Bob Einon. Cofio llyfrau Bob Einon? Bob Einon a fi, Blodwyn Jones. Ond rwan, mae yna filoedd o lyfrau ddysgwyr, felly mae bywyd llawer haws. Diolch ti'n mynd, mae hi yn y nosbarth i gyda llan. Dyna pan mae'n darllen. Seren air. Byddai fi gwestiwn i chi. Chi pedwar yn awduron. So pa mor heriol yw e, neu ydw yn ei gwahaniaeth os ydych chi'n meddwl, reit, chi cael y comisiwn, neu mae rhaid i chi addasu llyfr yn rhywbeth ar gyfer dysgwyr. Sut ti'n meddwl, beth yw'r broses o wneud hwnna i chi? Oce, llai ateb yn syth. Llynedd fes i yn brwydro, fighting, struggling, efo strimio ar gyfer lefel mynediad. Mae'n fach, mae'n dene, 4,000 o eiriau, ond oedd o mor anodd i gael y syniad i weithio ar gyfer mynediad. Felly mae o'n anodd. Mae allan rwan, ond nes i chwysu gwaed. I sweated blood, yna fo.
Dim yn swnio'r un peth yn Saesneg. A ti di gwneud rei? Do, mae'n anodd, ond hefyd, dwi'n meddwl, os ti'n gorfod ffeindio'r stori iawn, dweud, a di o ddim yr un stori, achos gen ti lot llai o eiriau. A be dwi'n trio wneud ydy, trio sgwennu mewn ffordd mor naturiol a phosib, ac yn aml iawn os da chi'n sgwennu ddysgwyr, da chi'n cael rhestr o fel hyn mae brawddeg i fod i edrych. Dyma di bydech chi fod yr strwythur, y structure, y brawddeg i fod i edrych. Ond dwi'n meddwl, wel, mae eisiau sgwennu bob math o strwythur a brawddega i ddysgwyr ac i bawb arall. Felly dwi'n trio gwthio reol ac ymaint o dwi'n gallu pan dwi'n neud o. Ia, cadw fo'n syml a neud o'n ddealladwy, ond peidio wneud iddo fo deimlo fatha llyfr addysgiadol. Pwynt da. O'n i siarad efo dysgwyr dwi'n nabod yn dda wythnos betha. Ac oedd un yn dweud, dwi isio i lyfr fod yn lyfr da, dwi isio cael adloniant, dwi isio'r stori. Dwi ddim angen cael fy nysgu, dwi ddim angen cael fy addysgu. Ac oedd un arall yn dweud, na, dwi eisiau llyfr sy'n ymestyn fi, stretches mi, yn heriol, yn dysgu mwy o Gymraeg i mi. Ac oedd y ddau yn ffrio, ia? They didn't get on at all. Oedden nhw'n gwbl anghytun. Felly, i chi, ydych chi'n teimlo beth sy'n bwysig bod y stori'n dda? Neu bod chi wedi dysgu iaith newydd? Y ddau, ateb call, ie. Yeah. Ond oes na un yn fwy pwysig na'r llall? Y stori. Llaw i fyny pwy sy'n deud y stori? Wel, Sian Esmar? Stori, iawn? Okay. Mae hi'n golygu llyfrau, mae'n gwybod. Weithiau, fatha pawb wyt ti awydd, stori dda, hawdd yn golli ni, ac weithiau wyt ti awydd gweithio chydig bach cletach. Dwi'n newydd ddarllen rhywbeth gen Aled Jones Williams, doeddwn i ddim yn ddeall. Ddim hwnnw. Ond nes i fwynhau gorfod gweithio'n galad. Ond pan ti'n dysgu Cymraeg, os wyt ti'n darllen llyfr sy'n rhy anodd, ydy o'n gallu torri'ch calon chi? Neu? Na, chdi? Ti'n anghytuno? Ti'n meddwl, heriwch fi, ie? Plant. Nes ti ddeud y gweithiau? Cadi ar Celteg nes ti? O llyfr plant bach? Llyfr plant bach efo lluniau, picture book? Diolch o'r iawn, cyching! O, dyna ddiddorol. O'n i ddim di meddwl bysa bobl sy'n dysgu eisiau llyfrau plant. O, ma'na glap. Dim un o llyfr amdani yn gweithio i ti. Waw. Oce, paid â mynd, mae Sian Esmor eisiau gair. Eisiau gwybod pam, be fysa ti licio. Diddorol, os na rwy'n, o'n i'n clywed clapio, os na rwy'n, beth ydy enw di? Kitty? Am enw da. O ble ti'n dod, Kitty? Estonia, reiddiol. Waw. Mae yna stori i fanna, dwi'n siŵr. Wyt ti'n dysgu Cymraeg efo Huw Gwyn? Na iawn. O'n i'n meddwl bod fi'n nabod ti. Os yw rwy'n arall yn cytuno efo Kitty? Oes, mae yna bobl yn nodio. Ti'n yn siŵr. Os yw rwy'n eisiau siarad, dwi'n licio pigo.
fo. Felly mae'n well gen ti lyfrau go iawn a llyfrau dysgwyr, ond mae cyfres amdani wedi gweithio i ti. Gwych. A ti yn y cefn yn cytuno? Ond oedd amdani'n help neu'n... Oce, ti wedi darllen rhai? Ie. Ie, mae'r ffaith bod ti ddim yn gorau edrych yn y geiriadur achos mae'r eirfa yna yn help dydy. Ond wedyn, be dwi'n teimlo di, wedyn sylfaen canolradd uwch, sydd eisiau dweud hyn, na nhw ddim apelio at bawb. Ie? Falle neu di hoffi hwn, neu di hoffi hwn, ond achos rhan yn plesio Kitty. O pa lefel wyt ti wan Kitty? Ti'n rhugl? Na? Canolradd, uwch. Reit. O, ti'n un o'r ei anodd. Canolradd. Sut fath o lyfrau wyt ti'n hoffi? O, ffuglen wyddonol. There's our snap on, and I think so. Felly lefel canolradd, o ti'n gallu darllen hynna'n gofiant Mel Owen. Mae hwnna'n ddiddorol. Dwi'n nawr hoffi y dolyn ish gan Mel hefyd. Nes i helpu o lygu fo. Edit. Cyching arall, ie? Sorry? Ond mae hwnna'n ddiddorol. Oes yna lyfrau eraill, tra da ni'n helpu'n gilydd, pa lyfrau helpodd chi i ddatblygu eich Cymraeg neu i hoffi llyfrau Cymraeg? Ann, wyt ti'n cofio beth ddigwyddodd i ti, be nath y gwahaniaeth? O ran Meleri Hoffwn. Heriol sy'n hwnt, ond da iawn. Geraint. Rhaid ti ar y spot fan pan fi a Manon. Dewis rwy'n arall. Hi oedd fy mlasu. Reit, mae Manon wedi sgwennu nofel wych o'r enw Blasu. A Manon? Hi oedd y ffrind, wrth gwrs. Ie. Un o'r nofelau hi, reit. Mae eisiau gymryd fi sy'n sgwennu fo. Felly, ti'n argymell cyfres stori sydyn, cyfres llyfrau bach tenab, 99p, 199 ar gyfer, ar y dechrau, Cymru Cymraeg sydd ddim yn hoffi darllen. Lle maen nhw'n syml. A wedyn nath o datblygu i fod yn bobl ifanc sydd ddim yn darllen llawer. Ond maen nhw'n gweithio i ddysgwyr hefyd, ar ddechrau. A blasu. Ydy'n amser, sori. O, munud i fynd. Mae gennych chi funud os da chi eisiau dweud rhywbeth neu gofyn. O, mae ni, ydy yn y top piws, sori. Ffeithiol.
Ydych chi'n hoffi darllen straeon gan ddysgwyr i ddysgwyr? O. Pwy sy'n ysgwyd i gefn? Y dyn efo'r bar? Ti ddim yn hoffi, ne? Digon teg. O'n i jyst eisiau gofyn. Pam? Felly weithiau mae dysgwyr eraill yn sgwennu'n rhy syml, ie? A sgennach chi'n ffydd yn eu Cymraeg nhw felly. Mae yna olygyddion yn ei siŵr bod yr iaith yn gywir, ond o'n i'n ama, ie. Ond hefyd ti'n mynd yn ôl i'r peth o pryd ti'n stopio bod yn dysgwr, achos i fi, ymhrofiad i, y person dwi'n abod efo'r Cymraeg mwyaf perffaith cywir ydy fy nhad. A mae dad yn dod o Stoke-on-Trent, a nath o ddysgu Cymraeg yn ei ugeiniau. A mae Gymraeg o yn anhygoel. Ti'n mynd dweud celery nag oes? Na, o'n i'n mynd... Pan nes i dyfu fyny, achos bod dad wedi dysgu Cymraeg, oedd yn Cymraeg ni yn berffaith. A dwi'n cofio mynd i dŷ ffrind i fi, a mam fy ffrind, o'n i tua 6 neu 7 oed. Mam fy ffrind yn dweud, sori Manon, sgynnau ddim cacen a bisged ti na'n byd. Yr unig beth sydd gynnau ydy celery. A nes i dweud, dwi'n yn gwybod beth i hwnna, dwi rioed i cael hwnna o blaen. Ac oedd hi fel, siwr bod i'n meddwl, pam bod Manon ma ddim wedi cael celery? Ydyn nhw'n rhoi unrhyw lysiau iddi hi o gwbl? A nath hi mestyn y celery a nes i dweud, halogan! Does na neb yn defnyddio'r gair halogan mewn bywyd go iawn, ond mi oeddwn ni. Ond dwi'n meddwl bod hwnna'n bwynt difyr iawn, achos mae dysgwyr, oherwydd bod nhw wedi dysgu'r rheola, ac oherwydd bod chi wedi trwytho'ch hunan yn y ffordd mae sgwennu a rhoi brawddeg at ei gilydd, weithiau mae dysgwyr yn fwy cywir. Yn aml iawn. Na, achos hynny yw, da ni weithiau, mae jyst yn swnio'n iawn, ond dwi ddim yn gwybod y rheola, hanner yr amser, oherwydd mae'n jyst yn swnio'n iawn. Ar y pwynt yna, fe rai ni orffen dwi'n meddwl, byd? Er bod o'n ofnadwy ddiddorol, sori. Ond mi fydd na colli'r plot go iawn dy Sadwrn, a mi fydd Sian a fi'n sôn am nofel gan ddysgwr. Gan ddysgwr. Sydd efo Cymraeg anhygoel. A Simon Chandler, Hiraeth Neifion. Felly dyn ni'n sôn am hwnnw dy Sadwrn, fe rhaid i chi wrando, neu bod yno. Ond gai jyst dweud hefyd, hen ferch etan gen Iwan Smith, sy'n dysgu Cymraeg, arbennig o dda, a Sarah Reynolds wedi sgwennu Confession Saesneg yng Nghymru. Ma dda. A ma'n iaith y de. A mae hwnna'n lefel uwch, dwi'n meddwl, ie. Ti'n cofio? Canolradd neu uwch? Ond mae yna lyfrau da yna. Reit, mae yna bobl eisiau dod i chwarae'r delyn. Felly, newn ni... diolch fawr iawn. Mae Alex yn deud rhywbeth? Jyst i cofio i chi gwrando ar Coffi Plot, ble bynnag chi'n gwrando i bodlediadau chi, jyst chwiliwch am Coffi Plot, tanysgrifiwch, a hefyd chi chi rafu'r wrth i chi chwarae hefyd, a chi gwrando nôl ar rai arbennig os bydd ddim yn deall, so tanysgrifiwch Coffi Plot, ble bynnag chi'n gwrando i bodlediadau. Diolch Aled, diolch Manon, diolch Sian Manon, Dafydd a fi, diolch fawr iawn i chi.